Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, Bu? Tapi ndak sadonyo manjawek salam. Ambo pantun ni ciek di. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukik Tinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Amin. Ndak ado nan maamin. Ambo ulang salam baliak yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, jalannyo rancak basimpang duo. Tarimo kasih bapak-bapak, ibu-ibu nan lah manjawab salam. Kito doakan sadonyo masuak sarugo. Amin. Kareh aminnyo tu, yang. Dari Andiang ka Koto Tongah, tampak nan dari Simpang Tigo. Tataplah kito taat kapado Allah, mudah-mudahan sadonyo masuak sarugo. Amin. Beko abih dipantun sahari lai. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwanan fi wujuhihim min atharis sujud. Wa qala aidan, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Wa fi ayatin ukhra, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." Yang kita muliakan Bapak Wali Nagari Koto Tongah beserta seluruh perangkat beliau. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid dan Musala di seluruh nagari Koto Tongah atau nagari tetangga yang datang pada siang ini di lapangan bola Koto Tongah ini. Kemudian yang kami hormati niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Kemudian yang sangat kita muliakan, para alim ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batunggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sa-50 kotanyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun tainda lapa, tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Itulah hebatnyo bundo kanduang ko, Pak. Apak kan lai babini? Lai. Ah, jan ditingga-tinggaan bundo kanduang tu. Masiak salero awak dek nyo. Ya kan? Tapi kok maningganyo sarupo ambo ko, ah, tu ka baa lai. Ya kan? Itu Allah nan mamisahan kito. Jangan berpisah tanpa ada salah seorang yang meninggal. Kalau ada persoalan-persoalan rumah tangga yang membuat kita panik dan yang membuat kita bertengkar, lihat kembali sejarah Nabi, bagaimana beliau berumah tangga. Kalau mau kita berpedoman kepada Nabi berumah tangga, itu pekerjaan orang pengadilan agama akan sedikit. Kenapa? Rakyat di negerinya, di bawah pemerintahannya, rukun dan damai berumah tangga. Itulah pokok pangkal kehidupan sejahtera di dunia ini. Kata Rasulullah, Pak, yang hari ini kita memperingati atau merayakan sejarah beliau, semenjak beliau lahir sampai jadi nabi, sampai beliau meninggal. Matiin, Cip. Udah, bang benanguangnyo. Ya. Itu bapak-bapak semuanya uswatun hasanah. Iblis kan mengganggu kita, Pak, semenjak dia terusir dari neraka sampai hari kiamat nanti, batas dia mengganggu kita sampai kita sakaratul maut. Ini yang perlu kita renungkan. Awak ka mati tu, bapak-bapak, ka mambaco la ilaha illallah tu, itu paling gencar godaan iblis dia. Kenapa? Setiap orang yang akan mati itu, kata Nabi, haus. Auih sangaik. Auih daripado kito bapaneh marik kayu di rimbo. Auih daripado kito mamacah batu di bukik. Auih daripado kito mambajak sawah jo jawi. Sangat haus sakali. Ah, iblis membawa air yang sejuk. Katolah teh talua, katokanlah kopi ginseng, katokanlah kopi luwak. Semua yang enak bagi kerongkongan ini. Asalkan kita mau tidak membaca la ilaha illallah, akan dikasih air. Itu kan ka kito cubo nanti tu, Pak, masiang-masiang awak ketika sakaratul maut. Ah, kalau apak nan parokok ko, ah, nyo bao rokok. Iya kan? Ah, nyo bao rokok ka tampek apak ka mati tu. Ah, nyo itu kan. Ah, jan dibaco itu je. Atau kau baranti salah marokok kini lah. Iya kan? Ndak ada manfaatnya. Baju awak dari gatah, Pak. Kanai dicangkeh ka bapi tu, hanyo tabuak, Pak. Iya kan? Jadi ndak ada. 5 tahun berhenti merokok, Pak, bisa pergi umrah. Baa itu, Ustaz, ditabuang pitih bali rokok tu. Lai tadanga dek Apak ambo ngecek tu. Ah, barantilah lai. Iya kan? Ha. Ah, kalau lah 20 tahun merokok, lah bara kali umrah tu? Iya kan, lah ampek kali. Nah, ini. Perhitungan kita harus seperti itu. Kalau kita meniru Nabi, Nabi itu, beliau tidak mubazir. Iya kan? Ndak ada Nabi itu mubazir. Kenapa? Karena ayat yang turun kepada beliau mengingatkan, "Al-mubazirina ikhwanus syayatin." Orang yang mubazir itu saudara setan. Ndak nyo dangan tu kecek ambo, marokok lah. Dakek ustaz mangaji lah tu. Lah ambo kecek urang mubazir saudara setan, ndak nyo dangan. Iya kan? Ini bapak-bapak ini. Esok ya. Apa itu madanyo manusia ko, Pak? Ya kan? Ya kan? Nah. Aculah, kalau lamak rokok nan dikecekan, ambo mantan perokok. Mubazir lo ambo dulu, Pak. Rokok ambo Gudang Garam merah tu, ah. Nan indak bafilter. Lah tabaka nyo agak sapatigo, atau awak ka minum kopi tu, diambiak cirik kopi tu dilumang ka karateh tu. Oh, ni. Jadi tahu bana ambo lamak rokok tu. Tapi bisa ndak berhenti kalau kita sudah baca Quran? Urang nan parokok sampai kini ko jarang baca Quran nyo, Pak. Paling-paling nyo sudah sumbayang main domino. Iya kan? Jadi ndak ado tabaco dinyo ayat mengenai itu tu. Maka dia ndak mau berhenti, sia se nan ka mangecek. Tapi kalau dia baca ayat, ayat ko dari sia? Dari Allah. Dari Allah nyo sampaikan ka sia? Ka Nabi. Nabi ka sia? Ka sahabat. Sahabat ka sia? Ka tabi'in. Tabi'in ka sia? Ka tabi'it tabi'in. Tabi'it tabi'in ka sia? Ka ulama. Atau mangko sampai Islam ko ka Koto Tangah. Iya kan? Kalau ndak ado ulama, Pak, ndak sampai. Iya kan? Ulama, ambo ulang sakali lai, ko terserah ka awak sakonyo lai, untuk manguatkan. Ulama sudah sidang di Padang Panjang 10 tahun yang lalu bahwa untuk orang Islam haram merokok. Ha, tu ndak ka didangan, tu ndak pandai mangecek lah tu. Sabab nan mambali apak jo ndak ambo doh. Balilah taruih. Sampai muncuang tu itam jo gigi sadonyo. Iya kan? Ha, so. Jadi bisa berhenti, bisa. Contohnya saya. Bisa berhenti merokok itu kalau hati kita yang menyuruh. Bu, supayo apak beko jan dikecekan ambo, apo, barek sabalah. Ambo tanyo ibu-ibu lu dih. Bu, ibu ma nan suko suami parokok jo indak? Ha, itu danga apak tu. Ambo tanyoan ka bini ambo dulu kutiko ambo barokok, baa baun muncuang ambo, baun cik ayam dah je. Ya Allah, ya Tuhan. Ni kan, itu, atau kau baranti ya, dai. Lai tadanga Pak Wali tu. Pak Wali marokok lah nampak ambo tadi. Ni kan. Aku cek lah. Ah, nyo pacik api rokok tu. Ya. Bapak Ibu yang terhormat, itu sekadar ilustrasi. Semoga kita mengetahui apa yang harus kita kerjakan dan apa yang harus kita tinggalkan. Kiro-kiro batanyo ambo, cik, ko panutuiknyo, bah. Kalau baranti marokok, lansuang ndak awak mati? Indak, Pak. Ambo lah 31 tahun baranti. Iya kan? Ndak mati ambo lah nah. Karena mati itu sampai ajal. Ado lo cek lai rokok membunuhmu. Atu jo indak tu, Pak. Ndak ada rokok membunuh. Tapi kalau mengganggu kesehatan, benar. Ya kan? Mati itu adalah urusan Allah. Bu, ba mangko kito baco sejarah Nabi ko taruih. Ya, angko kito baco. Di 50 Kota, ado dak pahlawan yang terkenal berjuang untuk mengusir Belanda dulu? Siapa? Siapa urang 50 Kota? Ha, Tan Malaka. Alhamdulillah, lah ingek, Pak. Iya kan? Tapi itu beliau masih agak muda kalau dibandingkan dengan di Pasaman Tuanku Imam Bonjol. Kalau dibandingkan dengan Tuanku Narenceh di Kamang, itu masih muda beliau Tan Malaka. Tapi itu orang sangat pintar dan cerdas melawan Belanda. Jadi organisasi beliau itu, Pak, bukan untuk menghancurkan bangsa, tapi menghancurkan Belanda. Itulah Tan Malaka. Ah, bagaimana timbul Tan Malaka, Tan Malaka baru? Kita harus cinta dunia ini sebagaimana Nabi mencintai negerinya. Ah, salah satunya bagaimana? Kita berusaha menyusun strategi aman dan makmur sejahtera itu dari rumah. Dimulai dari rumah tangga. Ah, saya mulai. Iblis, Pak, programnyo indak managahan awak salat doh, Pak. Bukan malarang awak bazakat. Program iblis yang utama tidak itu. Bukan maambek awak basidokah. Jadi apa program iblis? Yang utama, program unggulan kecek urang kini, memisahkan suami istri yang sedang berbahagia. Bu, kalau di zaman induak ambo, alun bara padusi jadi guru lai. Kini, Ambo diundang mangaji ka sekolah, Pak. Itu 85% guru itu perempuan. 15% laki-laki. Saya juga seorang pelatih manasik haji. Setiap jamaah yang akan berangkat, itu 90% atau 85% atau 70% lah paling dikit, itu perempuan. Jamaah yang banyak itu perempuan. Ah, kenapa sampai begitu, Pak? Karena sekarang jumlah perempuan dengan laki-laki sudah 1:8 seluruh dunia. Iko paralu kito baiyo-iyo, ketua ulama, urang siak, ya kan, guru labai, Pak KUA. Kalau ciek lapan, kama dicari lakinyo nan tujuah lai? Ya, ini problem ndak? Ah, sekarang ibu saya tanya, ibu-ibu yang telah punya suami, mau ndak menyuruh suami beristri satu lagi? Ah, iko parahnyo, Pak. Induak-induak ko ndak amuah dimadu. Buliah induak-induak dimadu, dalam Islam buliah. Baik, koko ndak bapaterai lai ko ndak? Jadi ndak sampai dakwah, amatin ko nak. Sekarang saya tanya ibu-ibu. Ibu maindaan tadi ndak amuah dimadu. Ah, kini ambo tanyo lai, ibu-ibu nan lai pambaco Al-Quran, nan santiang mangaji sarupo anak ambo tadi lah, pasti ada yang kariah ini. Ada kan? Di dalam Al-Quran, buliah ndak kami manambah bini? Buliah. Ba mangko di ibu ndak buliah? Ambo ingin mambacoan ayatnyo dih. Ah, sudah ko ibu barilah kalapangan ka suami babini ciek lai. Supayo padusi nan tujuah tu bisa balaki. Nyo ciek lapan bandiangnyo tadi. Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Nikahilah olehmu perempuan yang suka kepadamu, kamu suka kepadanya. Berapa? Masna. Ndak ado ciek dek Pak Wali. Di Pak Wali kalau ciek baru tambah lah leh. Ya kan? Ndak ciek kecek Allah tu. Masna. Sudah tu alai? Wa sulasa. Sudah tu? Wa ruba. Banyak laki-laki maapa ayat itu, tadanga suaro lekang. Ya kan? Laki-laki mandanga itu gadang atinyo mah, Bu. Tapi ayat tu alun salasai lai ambo baco. Ambo baco sampai ka ujuangnyo, Pak. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Tibo wali nagari ciek lai. Pak Camat tu. Tibo camat. Ah, bunyi ayat nan tarakhir tu, kalau engkau ndak ka adil, ciek sajolah. Lai tadanga tu. Kalau ndak ka bisa adil doh, ciek tu sajolah paliaro. Inyo samo jo oto kijang tinggi kapalo, Ustaz. Lah banyak nan tabuak-tabuak, ah, dicat baliak. Nan tabuak-tabuak tu dilas. Itu aia radiatornyo dituka, olinyo diganti, catnyo dituka jo metalik. Kalau manambah oto baru se sansaro adonyo. Iya kan? Tapi ibo lo awak jo padusi nan alun dapek lah. Bu. Oh, Bu. Picayo atau indak ibu ka ambo kecekan juo. Ambo lah bara umua ambo kini lah 73. Kamatian bini lah 5 taun. Ambo etong sampai tadi, itulah 50 urang nyo adokan urang ka ambo ka pangganti bini ko. Iya kan? Itu banyak perawan tua, Pak. Iya kan? Nyo pegawai negeri, ado nan dosen, ado nan guru. Tapi alun basuami. Iya kan? Ah, kalau ambo jo wanita sarupo itu, kan nyo sagadang anak ambo baru tu. Iya kan? Atau basamangat ambo bini mudo, ah, nan bedonyo inyo manganduang, ambo mati. Ah, batambah anak yatim. Jadi kalian nan baumua 50 tu, carilah nan umua 50 lo laki. Ndak usah urang gaek ko bana lai. Nyo bantuak apo di lua dicaliak nan elok, di dalam lah karopos ado. Ndak ado lai, disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah konyo nak, di dalam lah caia tiok ragi. Jan balaki kalian jo urang gaek ndak? Ha. Iya kan? Ndak lamo jo awak doh nyo lah mati. Lah, ado lo urang maadokan. Nan saumuran kami adokan, Pak Ustaz. Sia tu? Ado guru pensiun, umuanyo lah 65, ceh. Ambo cubo lo mancaliak ibu tu sumbayang di musajik. Kiro lah di ateh kurisi sumbayang. Ruponyo inyo asam urat. Saraf terjepit, rematik. Anak ma nan ka diurus, ambo pawini warita sakik tu. Rancak mudeko sakini ambo lai. Langkah ambo lah lapeh. Iya kan? Dan biologis orang tua ini ndak ada lagi. Jadi, jan dicari lo di Koto Tangah, kalau ndak, biasolah mudeko. Sabab kami siang malam puta kapalo se kadang-kadang jo Pak Bas. Tibo di Padang ko, Pak, puta, latak baju kumuah, taruih lo ka Alam Panjang. Nanti sudah di sinan, taruih lo ka Pasaman Barat. Sudah sinan, taruih lo ka Pakanbaru. Bini baru ko tingga se tu, itu sakeceknyo tangah malam. Kama lah laki den ko, ceh. Ha. Ka dibawo tu ndak mungkin lo doh. Itunyo. Jadi kalau sorang ko ndak baa doh lah. Biasalah. Ibu, yang jelas, walaupun problem yang mode itu, pitaruah ambo ka anak-anak ambo nan mudo-mudo ko, ibu-ibu mudo, apak-apak mudo, binalah rumah tangga itu seperti Nabi. Sebab program iblis yang utama memisahkan orang suami isteri, bukan melarang salat. Kalau dapek urang balaki babini ko, dapeknyo suruah carai dek iblis. Itu programnya. Iya kan? Kalau kita cerai, apa rugi kita, Pak? Yang pertama, ibadah selama hidup hilang. Ibadah terpanjang di dunia ini ndak salat, Pak, tapi menikah. Apo sajo nan apak karajoan setelah menikah tu jo bini apak, siang malam, iya kan? Asalkan itu halal, itu jadi ibadah. Iya kan? Bapak kan membelanjai istri itu kan nafkah. Tapi itu ibadah, bernilai pahala. Atu kauntungan urang manikah. Jadi anak-anak ambo nan mudo, yo, nan masih mudo umua, maningga suami, balaki lah baliak. Cari yang sepadan dengan kita. Ambo ingin jan urang gaek. Walaupun pitihnyo banyak, jan. Suami istri itu bukan uang banyak saja, tapi kasih sayang. Lebih-lebih kalau kita muda, biologis kita tinggi, laki lah gaek, dinyo ndak talok lai. Ini akan menanggung beban batin kita. Mako carilah nan sairiang umuanyo jo awak. Yang kematian suami, nyo banyak kabun sawitnyo, Buya, di Riau, kabun taranaknyo di Padang Manggateh. Inyo mampunyo bank pribadi, ndak usah dipalaki urang gaek tu, bia kayo nak. Ya kan? Bersuamilah yang seumuran, yang tidak jauh bedanya dengan kita. Bagi yang bersuami ini, jaga keharmonisan rumah tangga. Jadi, yang pertama, kata Rasulullah, orang yang tidak beristri, tidak bersuami sepanjang hidupnya, memang ndak pernah sajak bujang jo gadih nyo balaki, bersuami, beristri, itulah orang yang rugi, hilang ibadah terpanjang selama hidup. Itu yang pertama. Yang kedua, orang yang telah bersuami, yang telah beristri, pisah dengan istrinya, hilanglah semuanya apa yang diharapkan setelah kita mati. Apa itu? Awak dek pisah jo suami istri, Pak. Anak ndak tadidik. Sehinggo anak ko nyo cari jalan lain-lain. Ado nan narkoba, ado nan judi online, ado nan utang online. Banyak kini di Sumatera Barat ko ibu-ibu terlibat utang online. Siko ado? Barantilah lai. Barantilah lai utang online tu babungo, bungo tu riba, riba masuak narako. Iya kan? Bialah saketek awak. Iya kan? Pulang ibu mana? Ya. Iko baterainyo baru. Iya kan? Tapi di ma se mik di nagari awak ko, Pak, bamasalah. Ambo lah salapan kali bakunjuang ka Tanah Suci, Pak. Indak ado mik Masjidil Haram tu nan baganyi sakali. Baitu juo di Madinah. Di ma sajo posisi awak duduak salat, Pak, imam tu seakan-akan di depan awak. Tapi ndak memekakkan, apolagi mandanguang-danguang. Ah, mungkin bali miknyo maha. Iya kan? Maha sakali. Karano musajik tu nan mambiayai pemerintah. Malah imamnyo, Pak, ah, tu lah baganyi lo nyo baliak kan? Iya kan? Imam musajik Haram tu, Pak, bara gajinyo jo pitih awak sabulan 5 miliar. Di Koto Tangah ko lah cabiak kuduak baju imam, andaknyo ganti dek pangurus. Di Baso itu juo di kampuang ambo. Di Makkah, gaji imam tu 5 miliar. Kalau dibalian kalimo suluki bara kilo tu? Kan ado limau manih suluki kan? Ha, bara kilo tu? Iya kan? Gaji imam digaji 5 miliar. Karena negaranya kaya. A, di nagari awak ko, Pak, mambali minyak, pitih awak nan ka kalua, antri tu. Lah 2 jam awak antri tu, ah, tibo giliran awak dakek tangki tu, minyak abih. Acu itu nagari awak sampai kini baru, Pak, walaupun lah 80 tahun merdeka. Ambo agiah pantun ciek, yo. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Cuitu kaadaan nagari awak ko, Pak. Nan lah banyak damam tu dokter. Iyo. Nan korupsi minyak sia? Mantari itu. Nan korupsi timah? Menteri itu. Nan korupsi gas? Menteri itu, Pak. Lai ado tadanga Ristawardi doh, Pak, korupsi? Ah, nan kanyo korupsi, inyo ustad. Ustad tu lai tau, Pak, kapanjangnyo? Ustad untuang sayuik tapi dapek. Yo, baa mangko itu, kami maundang mangaji ko, abak kato pangurus se magiah honornyo. Malah tadi potong lo pajak 100. Ini Bapak, Pak, iko potong pajak 100. Ah, cuitu, honor ustad potong pajak se lah. Tapi kami patuah, saya ndak mambantah. Ah, ini bapak-bapak ini. Iya kan? Ah, cuitu keadaan nagari awak ko, Pak. Padahal negara kita ini kaya dengan hasil bumi, kaya dengan hasil segala macam, apa, emas, apalagi aluminium, minyak, gas. Tu di Aceh tu gas semua, Pak. Tapi yang kaya itu pribadi. Banyak kini, Pak, penguasa ko jadi pengusaha. Iya kan? Kalau penguasa jadi pengusaha, Pak, contoh, sarupo jalan ka Riau namonyo Tambilahan. Jalan tu dipelokan, Pak. Pi nan punyo oto mambali baru, anak pejabat tu. Nan manyababkan jalan ko runtuah adolah baro nan panuah di oto, ndak sasuai baban tu jo jalan. Ah, mangko jalan ko rusak. Nan mampelokan jalan bapaknyo jadi bupati, nan maruntuahi jalan, oto baro anaknyo mambawa baro. Itu urang itu nan mangecek, Pak. Barakali tukanyo tu. Ya Allah, ya Tuhan. Tu, Pak. Ko sampai sudah mangaji barakali. Bu. Lai jaleh nan iko. Bu. Lai jaleh. Alah, ambo pakai se kaduonyo. Biko pado tuka. Jadi, apa yang dilakukan Nabi, pabilo di awak ko tarealisasi? Tapi ambo ndak putuih aso doh, Pak. Kalau amuah jamaah biaso ko, mamulai, rakyat ko bakalakuan baiak, bacaronyo, tinggaanlah online. Sabab itu riba. Sabab kalau rakyat ko banyak lo babuek nan haram, Pak, Nyo datang lo dek Allah pemimpin nan tak berakhlak. Itu ka tali-talinyo. Jadi kita mulai rakyat ini melakukan yang baik. Tirulah Nabi tadi. Riba tu sia nan ditiru? Yahudi. Sia nan mangambangan pinjaman riba ko dulu? Urang Yahudi, urang Israel tu ah. Tapi setelah mereka berhasil mempengaruhi orang Islam, mungkin sajo nan online-nyo ko baru sampai ka nagari awak baru. Tentu saja ado HP Android. Makin canggih alat-alat datang, makin canggih pula orang berbuat dosa. Akhirnya apa? Kita memperingati hari-hari besar Islam ko jalan di tempat sebab. Peringatilah hari besar Islam tu, sampailah ka umat Islam tu, tapi dia, mereka kami pengaruhi dengan materi. Janji-janji pinjaman online tu, Bu, cubo Ibu baco, manih janjinyo. Tapi lupolah Ibu beko mambayia. Nyo lalah sampai ka rumah. Ado lo urang nan jadi penjamin. Ah, barek lo urang tu ndak ado minjam pitih tu. Inyo manjamin. Maka dimasukkan ke dalam media-media bahwa orang ini tidak bayar utang. A kok tibo ustad nan manjamin, baa kiro? Eh, boh Koto Tangah ko. Ustad Ristawardi manjamin urang utang online. Inyo dituntuik urang kini. Kiro-kiro lai amuah jo urang nyapuik imbau mangaji? Indak lai. Ustad iko panampuang utang online, indak amuah mambayia. Jadi, kalau ingin kita dapat pemimpin yang baik masa yang akan datang, kita rakyat ini memulai pula akhlak kita baik. Ya kan? Jadi, asa, bialah kito saketek asa ndak bautang. Sabab utang ko mambabani awak, labiah-labiah babungo tu. Talaik mambayia, bungonyo ko babungo lo baliak. Akhirnya orang berutang itu panik. Ada cerita ini di zaman Nabi. Nyo salat subuh samo jo Nabi. Lah sudah Nabi mandoa, zikir, Nabi pulang. Nan urang ko di musajik jo. Masuak lo Nabi biko ka musajik untuak salat duha. Urang tu masih sinan, nyo padia se dek Nabi. Sampai salat zuhur, urang tu sinan. Sampai salat asar, magrib, urang tu ndak ado baniaik pulang. Lah sudah isya, nyo baselo jo di musajik tu. Ah, ndak amuah Nabi mancaliak tu lah, Pak, didakek-i. Adinda, kalau mato ambo ndak salah, tapi ambo minta maaf, bah. Sajak salat subuh tadi kan ndak ado pulang-pulang doh. Iyo indak, Rasulullah. Manga bamanuang se di musajik? Ambo talilik utang, ya Rasulullah. Banyak urang nan mampiutangi ambo. Ari kini ari tarakhir harus ambo bayia. Urang tu ka datang ka rumah. Untuak mailakakan itu, mangko ambo ndak di rumah. Ambo di masjid sajo. Ah, tahu Nabi. Ah, kecek Nabi, "Innas sama, sesungguhnya langit, la tumtiru zahaba wal fiddah." Ndak ka manurunkan ameh jo perak, kalau engkau hanya berdoa saja di masjid. Maka engkau keluar berusaha, iringi dengan doa, hutangmu akan terbayar. Saya mau memberikan ilmu untuk engkau. Mau ndak mengamalkan? Lai, katanya. Ah, tolong catat. Ditunjukan dek Nabi, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani." Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari susah dan sedih. Kenapa itu doa ditunjukkan Nabi? Nan partamo, asanyo ka bamanuang, nyo susah. Ba mangko susah, utang banyak indak tabayia, maka timbullah sedih. Alah catat, cek Nabi. Alah catat, cek lai. "Wa a'udzubika minal jubni wal kasli." Aku berlindung juga kepada Engkau, ya Allah, dari sifat lemah dan malas. Ada hubungan dengan doa pertama tadi? Ada. Dek susah, rusuah. Dek rusuah, lamah. Dek lamah, maleh. Atau engkau maleh nyo kalua dalam se. Nyo tunjuakan dek Nabi doa ciek lai. "Wa a'udzubika minal bukhli." Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, minal jubni wal bukhli. Aku berlindung kepada Engkau dari sifat pengecut dan bakhil. Jadi, karano maleh, sahinggo timbul pengecut. Bautang amuah, ka mambayia takuik. Bakhil. Bakhil dengan tenaga, ndak mau berusaha, hanya berdoa saja. Wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Lah sudahnyo tunjuakan doa dek Nabi, lah nyo catat, amalkan doa ko yo. Ah, nan kali nan kaduo kato Nabi lai, apo nan bisa engkau bausaho? Ambo mahir baladang korma jo baladang anggur, ya Rasulullah. Alhamdulillah, itu usaha yang baik. Baparak korma jo baparak anggur. Kini pai kito ka rumah ambo dulu. Manga kecek? Ambo ado bibit unggul korma dan bibit unggul anggur. Baiko engkau ambiak di rumah, tanam. Sudah ditanam, doakan. Baiko berhasil, engkau bayar hutang setelah uang terkumpul. Apa pelajaran siko, Pak? Kalau awak ka maniru Nabi, manolong urang ko ndak jo doa sajo, Pak. Ma nan makbul doa awak jo doa Nabi? Ma nan makbul? Pasti makbul doa Nabi. Tapi Nabi ndak amuah jo doa sajo. Nyo agiah bibit korma. Jadi apak kalau ado kamanakan mintak tolong, Mak Niang, iyo. Ambo lulus jadi pagawai di kantua bupati, Mak Niang. Tapi dek jauah dari rumah awak, dari apo ko, dari Koto Tongah ko, mangko ambo tapaso kos sinan. Pitih ndak ado ka pambayia kos ko, Mak Niang. Malakik ambo gajian gak duo kali, bantu ambo yo. Mak Niang ko kayo mah. Ah, keceknyo, elok-elok karajo yo nak, basarik urang lulus jadi pagawai negeri, waang dapek. Rajin-rajin karajo yo, den tolong siang jo doa, kok pitih yo ndak ado nan untuak waang doh yo. Pitih dah lai, cek. Itu Mak Uniang Galadi namonyo. Sadang Nabi, bapak-bapak, nan makbul doanyo, ndak amuah jo doa se. Urang lain lo tu. Nyo bantu jo bibit korma. Jadi doa ko dibaconyo. Nan paralu actionnyo. Nah, itu kalau ado pelajaran awak tu, jan mambantu kamanakan jo doa se, pitih abih di bini se. Iya kan? Bantu kamanakan, bantu dunsanak. Pitih apak nan kalua tu pastinyo ganti dek Allah. Allah tu maha kaya, cash flow-nyo ndak pernah kosong. Itu Allah. Kalau kito acok cash flow kito kosong, Pak. Karano nan maagiah awak Allah. Dek awak indak sambayang, Pak, nyo tahan rasaki tu ndak dapek lai. Tapaso judi online lai. Judi online ko kalah, salo ba mangko kalah. Urang bandar judi tu yo, nama nan tabiaso bajudi ko ambo kecek, anak ambo ndak bajudi doh. Indak kan pernah kalah. Judi online tu, Pak, nyo manangan urang gak duo urang, nyo kalahan gak 100. Nah, awak picayo jo lah tu, ambo manang, bisuak manang jo baliak. Nan aratinyo iblis, judi tu lingkaran setan. Nan manang ketagihan, ingin maulang. Nan kalah penasaran, kok lai manang, sato jo baliak. Akhirnya habis uang. Ndak ada bandar judi yang kalah, Pak. Yang kalah itu pengikut. Ah, jadi nama nan bajudi barantilah deh. Ambo lah mancaliak, Pak, urang nan rajin bakoa, ndak judi online, indak lo pernah tobat ka mati. Durako lo ka urang gaek. Ndak buliah mintak pitih di urang gaeknyo, hanyo sipak urang gaeknyo. Ndak tobat, nyo ka mati, Pak, payah. Bagolek-golek di tangah rumah tu, kalua buang aia gadangnyo, buang aia keteknyo, manahan sakik, ndak mati doh. Nampak di kawannyo nan pajudi, ah, bialah ambo pulang sabanta. Rupo kawan ko pai maambiak karateh koa. Kutiko kawannyo tadi sakik tu jo, baru bagolek-golek, nyo baituan karateh koa ka muko kawannyo tu. Mati sakali, Pak. Ah, tapi kiro-kiro lai husnul khatimah doh? Indak, dek mancaliak karateh koa angoknyo padam. Kan? Ah, jadi apak nan paburu, jan kalau lah gaek ko baburu jo lai, sumbayang se lah lai. Beko kok manyalak ka mati beko. Au, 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 jo. Ah, urang payah mambisiak la ilaha illallah. Au, au, au. Nan mudo-mudo bialah lu. Nan gaek jan pai iyo baburu lai. Banyaklah salat, banyak baco Quran. Itu ajaran Nabi. Iya kan? Nah. Malah bapak-bapak, ibu-ibu, anjing ko jadi contoh buruak dek Nabi, dek Allah dalam Quran. Baa anjiang ko samo jo urang ndak pandai basyukur. Bah, di dalam surek apo, Pak? Surek anu, namonyo Al-A'raf, ayat 178. Anjing itu dalam duduk, ya kan? Duduk istirahat, lidahnyo manjulua ajo. Dalam lari, lidah manjulua ajo. Apo aratinyo dek Al-Quran tu? Orang yang tidak bersyukur sama dengan anjing. Diagiah nikmat, nyo kapayahan jo. Ndak diagiah nikmat, nyo kapayahan jo. Lidahnyo manjulua taruih. Kalau ado apak lah kayo jo ibu, tapi pikiran apak susah, atau ndak ado arati kayo tu. Nah, contohnyo, ado urang kayo di zaman Nabi, bapak-bapak, ibu-ibu. Untuak manjago haratonyo di rumah, nyo buek pintu gerbang tu tujuah, salapan, salapan pintu gerbang. Ciek pintu gerbang tu ado satpamnyo, nan manjago. Aturannyo kan lamak salaloknyo lai tu. Lah laloknyo jam 8, jam 10 tasintak. Nyo baaniang-aniang ka gerbang nomor 1. Tapi ndak lalok satpam siko ko, eh. Jadi malakik pagi nyo ndak lalok doh marundoi satpam tadi. Ah, pertanyaan saya, lai ado gunonyo kayo mode itu? Lah diupahan ka urang manjago rumah, ndak lo picayo ka urang tu. Urang nan manjago tu nyo rundoi. Ah, kalau ado apak kayo mode itu, iya kan? Ah, mati salalai. Ndak membawa kebahagiaan kekayaan tu, membawa kesusahan. Ah, jadi kekayaan yang sebenarnya, hadisnyo lah ambo bacoan tadi, "Laisal ghina an kasratil mal." Tidaklah dinamakan kaya lantaran banyak harta. "Walakinnal ghina ghinaul qalbi." Kekayaan yang sebenarnya adalah kekayaan jiwa atau kekayaan hati. Bu, anak urang nan banyak utang tadi, basitungkinnyo malambuak tanah. Dengan bismillah dan doa tadi, dia tanam korma dan anggur. Ternyata memang bibit unggul, Pak. 3 bulan lah gadang batahnyo. Iya kan? 3 bulan. 3 bulan lebih mulai dia berbunga. Batang gadang, dahannyo rampak. Dalam rantiang kalua daun, dalam daun kalua bungo. Bungonyo putiah co bintang timua. Bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Akhirnya, setelah anggur dan korma tadi panen dengan buahnya yang banyak, harganya mahal, terkumpullah uang 10 kali lipat dari hutang yang harus dia bayar. Coba bayangkan, Pak. Nyo bayia utang tu tingga jo 90 persen lai aratonyo. Ini kalau orang mau mengikuti ajaran Nabi, jan utang online juo. A karajo nan bisa kita bekerja, itu kita kerjakan secara sungguh-sungguh. Jan ingin mandapekkan pinjaman 12 juta online, bungonyo bara, dosonyo bara. Lai tadanga di ibu-ibu di ngecek tu? Ah, itu. Ya kan? Jangan lagi terbiasa kerja itu. Itu kebiasaan orang Yahudi. Bu, itu kan pinjaman online. Ado jo urang maminjaman pitih ko nyo pribadi. Pitihnyo banyak, labiah dari 500 juta. Hanyo pinjaman urang 10 juta sorang. Iya kan? Ah, itu urang tu mamintak balasannyo 12 juta. Tapi ndak online dah. Inyo pribadi. Ah, urang nan model itu tu di ma namonyo posisinyo, Ustaz? Tu nyo karajo di Budanir namonyo, di PT Budanir. Ah, Budanir tu, Pak Ustaz, Badan Usaha Dana Rentenir. Ado ibu-ibu cak tu. Kalau ado, barantilah lai. Itu pekerjaan untuk membawa kita ke neraka. Baujan-ujan, bapaneh-paneh awak mandanga kaji sarupo iko, Bu, Pak. Tapi kito karajoan jo itu, garam abih, samba ndak lamak, arang tandeh dasi binaso, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah, dikatokan lontong alun jadi, dikatokan nasi alah luyak. Ndak enak lagi hidup kita ini. Nah, sadang awak mode itu, alun sempat tobat, malaikat maut. Awak alun sempat tobat lai. Malaikat maut tibo, kiro-kiro baa? Nan di nagari awak ko, Pak, tatap awak disalatkan, Pak. Tu raso-raso namonyo. Sabananyo kalau kito amalkan ajaran Al-Quran, Pak, urang nan indak salat, urang nan indak tobat, itu ndak harus disalatkan mayiknyo. Dianyuik sajo ka batang mayik ko lah. Baitu parentah Al-Quran, Pak. Tapi di nagari awak di Minang ko raso-raso, raso dibao naiak ka kapalo, pareso dibao turun ka dado. Nyo urang Islam, inyo nikahnyo sacaro Islam dulu, nyo basunek. Nah, maso umua 8 tahun nyo basunek, inyo ka nikah sacaro, itu se tandonyo nyo. Urang banyak rusuah di dunia ko, Pak, kalau tarompanyo ilang di musajik. Nan ka kito rusuahan ndak pernah tarompa ko dibawo salat ka musajik. Ah, itu ndak baa rusuah tu. Tarompa pai bampok se dibawonyo, pai bajudi, ka pai ka musajik ndak, ah? Ah, urang banyak nan ma nan rusuahnyo. Kalau pai ka musajik ilang tarompanyo, ah, itu nan rusuahnyo. Yang patut kita sedihkan, selama hidup, sendal dan sepatu ndak pernah menjejak ke jenjang masjid. Ah, itu patuik kito rusuahan. Ado jo urang masuak musajik, nan ambo curitoan sabanta ko, Pak. Lah mati nyo mangko masuak musajik. Ah, indak lo di lakang tu doh, di muko. Babalintangan di muko. Ha. Kalau ambo salat, doa lah sudah, ambo baco Al-Fatihah, "Ya Allah, azablah urang ko sajadi-jadinyo, ya Allah. Nyo ndak sambayang ko doh pampok." Tu ambo baco mah. Mujua lai ndak ado ambo disuruah urang jadi imam, urang ndak salat tu doh, Pak. Ndak boleh, ndak boleh. Tapi dek raso-raso tadi, itu sajo. Ado nan lawak ciek lai, Pak, Bu. Urang ko ndak salat, indak puaso, ndak ado manjalankan syariat. Kalau inyo ka sawah ka ladang, banyak padinyo, tapi ndak pernah bazakat. Tapi lawaknyo, kutiko inyo sakik, bapitaruah ka anaknyo. "Nak." "Iyo, Yah." "Ayah kan iyo ndak salat doh, indak puaso. Tapi tanah awak kan ado di muko masajik, Nak. Kok mati ayah, kubua jo ayah sinan yo, Nak." Bab itu, buliah tadanga jo urang azan. Sadang iduik kalera ko ndak ka masajik tu. Alah mati lo ka tadanga urang azannyo. Ah, kan lawak tu, Pak. Ya kan? Lawak. Nah, ini. Bu, Pak, kalau awak lah maningga, baa, Pak? Ambo uraian ciek-ciek dih. Awak ka maningga tu, Pak, ado nan sampai gaek, ado nan ndak. Iko nan paralu dipahami. Orang tua pasti meninggal, tapi meninggal ndak menunggu tua. Orang sakit belum tentu meninggal. Banyak orang sakit, sehat, kemudian babini lo nyo baliak. Lah diponis dek dokter, Pak, kanker lah stadium 4, kankernyo lah manjala ureknyo ka badan. Ah, nyo maminta ka Allah supayo sehat-sehat. Ah, babini nyo baliak. Ah, tu urang sakik. Orang tua pasti mati, tapi mati indak menunggu tua. Orang sakit kalau ditakdirkan mati, mati. Tapi indak setiap orang sakit lalu mati, tidak. Sembuh kembali. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau awak lah maningga, kalau lai Islam awak, lai rancak jo. Kalau maningga lah gaek, Bapak, samo jo matoari ka tabanam. Iya kan? Tabuah di gua tigo-tigo, ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Lah kalua angok di badan, kalau daulu alun ado mik, Pak. Nyo gua tabuah di urang di surau. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabuik kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan. Kubua tatimbun urang pai. Iyo nak? Ah, batanyo ambo ciek, siko kan urang taat-taat wah, baagamo Islam. Iya kan? Sasayang-sayangnyo ka istrinyo mati, Pak. Ado ndak laki-laki lah nyo antaan istrinyo ka kubua, lah pulangnyo. Dek sayangnyo ka istrinyo, nyo buek pondok ketek-ketek di kubua tu, nyo unian gak 3 bulan, liek tu. Nah, ado dah, Pak. Baitu jo awak kalau mati, Pak. Iya kan, ndak ka nyo unian, istri awak kan manangih tu. "Dah, mangko batinggaan se kami," je. Ah, manangihnyo tu. Tapi lai amuah nyo maunian dakek kubua tu? Indak. Basoboknyo jo pacar lamonyo, setelah idah sampai, hanyo nikah lai. Awak baitu se dari kubua. Ah, baitu jo laki-laki, Bu. Ndak amuah mambuek pondok sinan tu doh. Manganyo, nyo bali selang ciek, nyo buang selang tu ka aia di rumah. Nyo siram kubua tu, kubua lai dakek rumah. Lah satahun nyo siramnyo. Ah, kecek tetangga, iyo sayang na apak ko jo bininyo, eh. Lah satahun bininyo tingga, nyo siram jo kubua, cek. Urang ndak tahu doh, kironyo bajanji jo bininyo ko, "Kalau ambo maningga dah, uda buliah mangganti sepi setelah tumbuah rumpuik duo jangka di kubua ko." Atau ko nyo siram taruih. Ya kan? Supayo rumpuik capek tu. Ah, jadi ibu jan picayo, Bang. Maka kalau ingin kembali kepada ajaran Rasulullah, menyayangi suami di bawah mencintai Allah dan Rasul. Menyayangi istri di bawah mencintai Allah dan Rasul. Saya lebih cinta kepada Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada istri saya. Saya lebih cinta kepada Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Itu redaksinya. Ya kan? Bu, nah, untuk bisa kita berbaik-baik dalam rumah tangga itu, ketahui hak dan kewajiban. Nah, kewajiban kami ibu-ibu ko manga, Pak Ustaz? Kami guru, Ustaz, bagaji lo. Suami kami pejabat bagaji lo. Apokoh wajib kami mambiayai rumah tangga? Tidak. Ibu-ibu ndak wajib mambiayai rumah tangga, walaupun ibu hakim ketua di pengadilan agamo. Jadi, ibu tu tugasnya apa? Menyenangkan hati suami. Bagaimana menyenangkan hati suami? Kata Rasulullah, "In nazara syarrathu." Kami laki-laki ko kalau disenangkan dek bini kami, Bu, samo jo tagak bapayuang awan, nan bak mandi di anak sungai, raso disiram aia mawar, nan bak diureh pati santan, sanang anggoto katujuahnyo. Iyo, Pak? Iyo. Suami ibu ko nan banyak ko, jo ambo bagai, ndak bara na bedanyo jo baruak Piaman ko na. Baruak Piaman tu bangko nyo puta karambia mudo gai. Inyo dimanjoan dek urang punyo baruak tu. Pagi-pagi nyo agiah Supradin talua, tangah hari nyo uruik jo minyak GPU. Atau ko kuek baruak tu. Ah, suami ibu ndak bara na beda jo itu tu. Ustaz baa, ambo itu je. Bu, ambo nan takana-kana dek ambo kini, istri ambo kan lah maningga. Istri ambo tu, Bu, manyanangan ati ambo. Kalau ari ujan, ah, nyo ambiakan payuang, nyo antaan ambo sampai ka paga. Atau nyo pasangan mantel, atau nyo bapantun lai. Ah, pantunnyo ambo ka pai karajo tu. Sinaih anak rang Tiku da, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh uda bajalan baujan-ujan. Ha. Akini urang tu nan tak ado lai. Iya kan? Ah, ini. Ah, begitu. Jadi sanang ati awak kalau istri tu model itu. Iko ado sabagian istri pulang suami karajo. Aja nak. Kama tadi lamo nak pulang. Oh. Itu tasingguang ati suami, Bu. Iyo, Pak? Iyo, Ibu. Kalau suami ka pulang tu lai amuah ambo kecekan. Satangah jam nyo ka pulang, ibu mandi lai. Tu agiah katiak Rexona. Agiah badan hand body, pakai baju nan rancak. Dikuekan kopi satangah dilatakan ateh meja. Inyo batuak di laman, ah, sonsong sakali, bukaan sapatunyo. Dah, Uda ka paralu jo ambo dulu atau ka minum kopi? Ditawaran badan awak ka inyo, lai tadanga di kalian tu. Ah, itu. Ilang aka suami tu, mah, ndak ka mamiliah nan lainnyo tu doh. Ya kan? Kalau nan biaso ibu-ibu pai baralek pakai parfum, bisuak tuka lai. Pai baralek ndak baparfum tu. Supayo laki-laki lain jan mabuak. Ya kan? Pabilo kami baparfum nan disunahkan Islam, nan disuruah Nabi, Pak Ustaz, kutiko ibu ka lalok jo suami. Ah, semprotlah jo parfum. Ah, ditanyoannyo, "Alah sumbayang Isya dah?" "Alah," tu pacikan tangannyo lah, lalok lah dah, ya. Lai tadanga dek ibu tu. Apa tu, Bu? Ya kan? Aduh. Iko suami lah pulang karajo, badan bapaluah-paluah, gigi balado, muncuang baunjariang. Ya, ya tu. Pai se suami ko kalua. Ya kan? Jadi tiangnyo di awak. Lah ambo kecekan tadi, laki-laki ko samo jo baruaknyo, Bu. Ndak bara beda jo itu. Baruak tu kan dari urang asalnyo tu. Urang nan maningga salat, nyo sumpah dek Allah jadi baruak. Tu mangko di baruak tu lamak karupuak, lamak lapek, ke asalnyo dari urang. Kalau jawi lai lamak karupuak nyo. Ndak. Ha, nyo makannyo rumpuik sacieknyo. Ya kan? Jawi, kabau. Tapi ado lo jasonyo ka awak, Pak. A jasonyo jawi tu, Pak Ustaz. Partamo, buang aianyo bisa jadi pupuak. Awak ndak jijok mawai, karano ciek jawi tu ndak sabusuak cirik awak doh, Pak. Ba tu, nyo ndak ado makan lotek. Ndak ado makan pongek lopuak situjuah. Ndak ado makan randang. Rumpuik saciek tu mangko buang aianyo ndak busuak bana. Di awak sadonyo dimakan. Jawi tu jo kulik-kuliknyo dimakan dek awak tu. Jo isi-isi paruiknyo dimakan. Ah, partamo, buang aianyo bisa untuak pupuak. Tanagonyo kito pakai maelo padati, mamuta kilangan tabu, mambajak sawah. Nyo ciek-ciek nagari, Pak. Ado nagari di Limo Puluah Kota ko, Manggani namonyo, sabalah kama tu. Ado tambang ameh sinan tu, Pak. Ah, Bulando mambawo ameh tu dari Manggani dulu, dari Manggani tu dibawo dek Bulando ka Padang, tu jo padati. Nan maelo padati tu apo? Kabau, Pak. Bara jauahnyo tu, dari Limo Puluah Kota ka Padang. Acu itu patuah kabau tu. Kalau azan urang, Pak, nyo baranti mah. Batanyo tukang padati ko, "Ba baranti ang?" je. "Ndak tadanga dah urang azan," je. Acu itu kabau padati tu jasonyo ka awak. Ka salat waang, aden di ma lo salat, aden kabau mah, je. Waang kan urang kan, je. Aden lah patuah ka ang kini. Waang selo den maelo padati. Kini Allah mamanggia waang. Waang urang. Urang ko harus salat, kalau aden kabau, je. Tapi kutiko ang salat, den kan bisa lo makan rumpuik, bisa lo bakubang, je. Waang sudah salat, minum kopi, je. Abih ko lah sudah waang salat, minum kopi, aden lah lapeh lo panek den. Kito elo lo padati ko baliak, di ma urang azan magrib, biko baranti lo sinan, je. Ah, partanyaan ambo ka jamaah nan banyak ko, nan dikecekan kabau tu bana atau salah? Hah? Kalau ado nan mangecek salah, tu lah rusak utaknyo mah. Kabau maingekan salat, ndak amuah, Pak. Iya kan? Ah, tu nan dikecekan kabau tu bana. Tapi tukang padati ko ndak amuah doh. Tangguang mah, je. Kampuang tu ndak jauah lai doh, elo salah lai. Tambahnyo den ndak lo salat. Ah, lai samo siang jo den mah, cek kabau. Jadi, sia nan tak mandangaan urang azan, itu samo jo. Bu. Oh, Bu. Laki-laki nan paliang bosan lai tahu Ibu? Lai. Ambo tunjuakan deh. Sabab ambo laki-laki. Nan paliang bosan laki-laki ko istrinyo nyinyia. Judes, bacilalek di bibia. Nyo panciang sajo dek suaminyo ciek 100 jawabnyo. Taratatat, taratatat. Kalau ado suami istri Apak cak itu, Pak, bao ka pasa. Balian ameh 10 ameh. Sudah tu bao pulang beko suruahnyo mancaliak sumua ka lakang. Sumua tu kan dalam tu. Ah, ditulak pungguang ka dalam sumua tu. Ah, kalau di dalam sumuanyo tu tatagak, nyo pasti batambah heboh dari tadi tu mah. Iya kan? Hebohnyo tu mah. Iko pernah tajadi kecek Ustaz Das'ad Latif, urang Sulawesi tu, ah. Kutiko istrinyo ko nyo tulak ka dalam sumua, tu hebohnyo di dalam, kalua urang gadang dalam sumua tu. Itam tinggi, giginyo sagadang kapak. Suaminyo tadi masih tagak di ateh. "Engkau siapa?" "Ambo jin," cek. "Lah 1000 tahun dalam sumua ko. Tapi mandanga padusi nyinyia indak lanteh ngan ambo tu," cek. "Ambo lari kalua," cek. Sadang jin se indak lanteh ngannyo. Apo lai suami ibu. Jadi jan nyinyia-nyinyia ka laki-laki, kan ndak? Ah, tu. Tapi baliannyo ameh lo, Pak. Kok indak, Pak, nyo tangani tibonyo di ateh ko. Ah, balian. Bab itu ameh, Ustaz. Sampai ka akhirat nanti, Pak, padusi ko ciek se lakinyo di dalam sarugo. Baa mangko ndak diagiah awak sambilan, Pak? Apak nan masuak sarugo nanti, bini apak nan di dunia masuak sarugo lo. Apak masuak sarugo. Ah, ditambah hurun ain, bidodari. Bara? Sambilan masiang-masiang awak. Baa mangko cak itu, Ustaz? Awak di sarugo tu mudo panjang se, Pak. Ndak ado gaek sarupo di dunia ko. Apak bantuak urang umua 25, kulik tagang, ya kan? Sadonyo nyo pabaru dek Allah, gigi baru, abuak ndak ado bauban, mato ndak ado kabua. Ha. Tu mangko diagiah bini sambilan. Awak kuaik lahia batin. Ha, tu, Pak. Kalau padusi ndak diagiah laki sambilan, balang anaknyo. Caliak se lah, anjiang banyak laki, balang ndak anaknyo. Ha. Amuah ibu samo jo anjiang? Ha, indak. Ya kan? Jadi padusi ko, Pak, ndak, fitrahnyo balaki ciek. Tapi kalau lakinyo ko mati, buliah balaki jo urang lain, buliah. Pinantian 4 bulan 10 ari lo. Untuak mancaliak, ah, hamil ibu ko ndak? Ah, kalau 4 bulan kan lah jaleh hamil indaknyo. Ah, baitu Allah manjago katurunan awak jan bacampua-campua. Iya kan? Tapi kalau balaki sakali banyak, balang. Nan kaduo, Pak, baa mangko padusi difitrahkan dek Allah balaki ciek sampai ka sarugo. Padusi ko sajak kini, Pak, nyo labiah sayang ka emas daripado emasnyo. Ujilah dek Apak. Kalau amehnyo ilang, lamonyo nangih, Mak. Tapi kalau apak mati, bisuaknyo laki lai. Ha, ini bapak-bapak. Ya kan? Ha, nyo labiah sayang ka emas daripado emasnyo. Iyo, Bu? Jadi sampai ka akhirat nanti ibu dipuehan dek Allah, Bu. Kalau kini paliang-paliang ibu galang, cincin, kaluang. Iyo tu, Bu? Kalau ado lo nan agak banyaknyo pitihnyo, nyo agiah lo kaki bagalang. Paliang-paliang itu tu nyo. Tapi ado ndak pao bagalang? Sia ka mancaliak? Tu laki awak lo nan ka mancaliaknyo. Ha, ndak buliah urang lain tu doh. Tapi di akhirat, Bu, ya kan kecek Nabi, dipan, bahaso lamonyo tampek tidua, bahaso kerennyo Alga spring bed. Itu dari ameh sadonyo, Bu. Iya kan? Meja makan dari ameh. Piriang, galeh, cangkie dari ameh. Ado nan batanyo, "Pak Ustaz, lai indaknyo rampok dek urang tu?" Parampok lah masuak narako sadonyo, Pak. Ndak sorang tu nan ado di lua lai. Jadi di akhirat tu aman awak mamakai ameh. Ah, kini ado nan ka ambo kecek ka Apak, cek. Apak nan acok mangaji atau sekolah di pasantren dulu, laki-laki buliah ndak makai ameh di dunia ko? Ndak kan? Ah, tu tandonyo Apak lai tahu. Baa mangko dilarang laki-laki pakai ameh di dunia? Untuak kesehatan awak, Pak. Ameh tu pakai apo, Pak? Pakai molekul. Walaupun lah diasah, lah dilicinan dek tukang ameh, molekulnyo ado. Molekul tu aluih. Jadi, kalau awak bapaluah, masuak molekul tu ka dalam pori, sakik jantuang awak dinyo. Tu ndak buliah makai ameh, Pak. Itu rasionyo ruponyo, diselidiki di urang kesehatan. Molekul tu masuak darah, dio bawo ka jantuang, ah, sakik jantuang, ah. Padusi baa mangko buliah pakai ameh, nyo men. Jadi masuak nah molekul ameh tu ka porinyo, kalua baliak malalui darah men. Darah men tu kan ndak ka jantuang tu. Ah, kalua. Jadi apak kalau men, ah, pakailah ameh. Nah, tu kan. Itu rasionyo. Tapi kalau ndak men, ah, saba sajo, ndak baameh di dunia ko. Di sarugo nanti diagiah. Di sarugo ndak ado nan dilarang lai, Pak. Ndak ado. Salat ndak disuruah dek Apak lai. Tampek disuruah mamiliah nama nan katuju. Haitsu nasya, piliahlah nama nan katuju. Allahu Akbar. Salamo-lamonyo sinan. Makan awak ndak buang aia, baralah ka sanangnyo tu, ah. Iya kan? Nan jadi buang aia tu dijadian paluah, kalua di tubuah awak, jadi baun minyak kasturi. Ha, tu di sarugo. Bu, untuak masuak sarugo, a syaratnyo? A syaratnyo? Takwa. Sudah takwa tu sabalunnyo, ah, iman. Sabalun iman, ah, Islam. Jadi, urang nan ka masuak sarugo tu, Pak, urang Islam nan beriman, orang beriman yang bertakwa, orang bertakwa yang pemurah. Tadi alah jalan kotak infak tadi? Alah, lai baisi? Ha. A bedanyo jo sadakah? Alun jalan kotak infak tu lai, apak jo ibuk lah basadakah ka ambo tadi. Sadakah, sadakah ketawa, senyum. Alun mangecek ambo turun ambo jo Pak Wali sinan, ah. Ambo cigokan dari jauah, lah ado ibu-ibu bisiak-bisiak. Tu ustaz tu lah tibo. Nampak senyum di wajah ibu tu. Nyo urang ko kecewa, Pak. Urang lah bakumpua model iko, ari rancak, ari indak ujan. Ustaz ndak tibo. Bara nah ka hebat ustaz tu, iko yo ustaz kalera galadi. Janjinyo lah matah, bana ndak datangnyo. Nan ka ditembak patuih jo lah ustaz tu. Ha. Macam sumpah serapah lah tu. Ako indak urang nan maundang nyo salahan. Lai sabananyo ang undang ustaz ko je. Lah ambo buek se baliho nyo ndak datang dah. Ah, tapi ambo datang tadi, ibu senyum. Itulah sadakah. Tapi kalau kotak tadi nan jalan, jan galak se ka kotak tu. Heh, je. Ndak baisinyo. Ado nan galak se tadi? Indak? Ah, lai baisi. Alhamdulillah. Artinya, kita telah mengikuti ajaran Nabi. Mudah-mudahan sadonyo masuk sarugo. Amin. Karena orang sudah azan, hanya sampai di sini kajian kita. Nanti kalau ada waktu, kita sambung baliak. Amin. Maafkan ambo lahia batin. Semoga kita diberi kesehatan oleh Allah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.